Es un tema social que la gente no está acostumbrada a vivir lo artístico como algo cotidiano. Nos cuesta horrores poder hacerlo entender, que no somos un comercio, sino que somos espacios culturales, que no tenemos fines de lucro. Queremos mostrar a la gente cosas que hay veces que no conoce o que no tiene la posibilidad de llegar. Por diversas situaciones sociopolíticas, económicas de nuestro país, se ha visto como más restringido la apertura de estos espacios. Para la mayoría de la gente el arte no es una necesidad. Bueno, vos acá y listo, y hasta ahí. Somos una banda de productores de ruidos molestos. El Centro Cultural La Lagunita es una organización cultural y social que trabaja acá, está ubicada en el Bermejo, en un ex galpón del ferrocarril, y está recuperada hace 15 años. Iniciamos, digamos, con la idea de generar un espacio alternativo de encuentro de artistas y bueno, y también de enseñanza. La Casa Colmena es más de artistas visuales, ilustradores. Creemos que el arte sí puede generar una transformación, digamos, en la sociedad. Estamos acá en El Hombrito, centro cultural de acá del barrio La Estanzuela. Estamos en la sede de la Biblioteca Popular León Gieco. Ya hace 2 años y un poquito más hemos reabierto y poniéndole pila a la Biblia y lo que es el centro cultural con los talleres que tenemos. Surge como una necesidad que nosotros sentíamos que había en Mendoza. El Centro Cultural La Colombina no es más que una alternativa más a la amplia gama de centros culturales y teatros oficiales de la provincia. Entendemos, con la misma práctica cotidiana, que un centro cultural es un espacio que tiene mucho más que ver con cómo se entiende la cultura. Porque al ser un espacio de encuentro como que viene siempre mucha gente nueva que quiere trabajar, que quiere dar clases, que quiere exponer. Entonces, bueno, están las puertas abiertas, digamos, para que eso suceda y la voluntad también de hacerlo. Pienso que el centro cultural es el barrio, es esto. Es venir en tu barrio y decir, no, mirá, vi que en El Hombrito dan guitarra, y es gratis, ¿no? Y ver que acercarle a los chicos del barrio actividades que quizás ellos para hacerlas tengan que pagar. Para mí los centros culturales se diferencian de los demás por esto que te digo, por el barrio, por pelearle ahí todos los días para cuando publicamos un flyer o tenemos un taller nuevo, para que venga gente, para que la gente que venga se lleve algo. Nos vamos a meter en el tema de los centros culturales en Mendoza, de la situación que están atravesando. Concretamente tomamos un caso puntual, lo que sucedió apenas hace unos días. El Centro Cultural Independiente Casa Colmena recibió por parte de la Municipalidad de Capital una advertencia para que no continúen realizando actividades que involucren amplificación de sonido.
una de las causas por las que nosotros tuvimos que cerrar, por ejemplo, fue una carta documento que le envió el vecino a la dueña del lugar donde nosotros estábamos por ruidos molestos. Fue una de las integrantes y que mantuvo durante 5 años abierto el espacio La Vereda Alta, espacio para la cultura, que estaba ubicado en Las Heras, en los límites con Ciudad de Capital. Lamentablemente, de acuerdo a las políticas, entendemos que no le conviene a los gobernantes, ¿no? A las personas que están en la política gobernándonos, que las personas tengan acceso a la cultura, porque el acceso a la cultura lo que te brinda es libertad, de alguna manera, libertad de pensamiento, libertad de acción, y si eso está negado, digamos, es mucho más fácil, más sencillo poder dominar. Tenemos una laguna legislativa, lo cual lo que nos genera es que nos entiendan como un comercio y nos cuesta horrores poder hacerlo entender, que no somos un comercio, sino que somos espacios culturales, que no tenemos fines de lucro. Para fiscalización, no, nosotros somos un comercio. ¿Por qué? Porque cobramos una entrada, pero es que es una cuestión lógica para todo elenco y para toda persona que viene asiste a un espectáculo. El bordero, o sea, la taquilla es con lo que se sostiene la producción de la misma obra y con lo que es el porcentaje que se queda a la sala es con lo que permite subsistir. Entonces, si a lo mejor hubiera una ley, creo que establecería un modo diferente al de los comercios comunes, porque en general en los centros culturales no es que lo haces por obtener ganancias, sino para generar una fuente de trabajo para los artistas. No podemos permitir ni los artistas, ni el público en general, y menos los representantes de turno, permitir que un centro cultural tenga que cerrar las puertas. Considero de que debe haber un apoyo del Estado municipal, provincial, directo. No hay ninguna ley nacional de centros culturales, lo cual para nosotros sentimos que es una deuda histórica del Estado y de los distintos gobiernos que van pasando en relación a los espacios culturales. Yo creo que el acompañamiento del Estado municipal y provincial debe ser en el momento cero de cuando uno abre un espacio, porque creo que ninguno quiere estar en la ilegalidad, ninguno quiere andar escondiéndose de las actividades que hace, uno quiere trabajar tranquilamente y poder mostrar digamos, todas las disciplinas artísticas. El Estado debería tratar de colaborar con esas personas que individualmente tienen la necesidad y las ganas de hacerlo, aportando desde lo económico y desde justamente la viabilización de leyes que hagan que los centros culturales puedan existir como con personería jurídica y todo lo que demanda las formas burocráticas que tenemos, ¿no es cierto?, dentro de nuestro sistema, facilitar esas cosas para que ese espacio siga siendo garantizado. Si bien el Estado no puede hacerse cargo, bueno, que por lo menos las personas independientes que tienen las ganas de hacerlo puedan hacerlo, pero con un apoyo. Empezar a contagiar la cooperación entre centros culturales. Eso es algo muy valioso, porque por ahí nos juntamos en la lucha, que es muy valedero, pero no nos juntamos en la resistencia. Esto, bueno, nos debilita por un lado a los artistas porque cada vez hay menos espacio, pero a la vez también nos da fuerza y nos da la convicción de que estos espacios tienen que estar y que tienen que estar abiertos. Tenemos que ir cada vez hacia lograr un frente de centros culturales. Creo que la gestión también compartida y sustentable es muy llevadera y es muy lindo porque se aprenden un montón de cosas. Y de base es unirnos y juntarnos para que nuestra comunidad pueda ser parte de un montón de propuestas y una forma también de alguna manera distinta de transitar la vida. Porque los espacios culturales no son solamente las personas que les ponen el cuerpito día a día, sino todas esas personas que también acuden
a alguna actividad, a ver algún tipo de espectáculo y que apoyan esos espacios y que realmente los consideran necesarios, me parece que hay algo muy importante también, que es eso, que cuando uno vive el arte, cuando uno lo siente, cuando uno lo disfruta el arte, siente que es un derecho que no le puede ser negado a nadie. Entonces te dan muchas más ganas de poder compartirlo y que los demás también lo vivan. ¿Y ahora en ese lugar qué hay? En ese lugar han puesto una iglesia evangélica. De verdad. Así que bueno, sería más o menos eso. Está